A ver, tortuga, ¿dónde has escondido la mochila? ¡Au! ¿Qué se os ha perdido en el jardín de los ninjas? ¡Eso es! ¿Una mochila roja con forma de caparazón? ¡Ja! Entiendo que unos ignorantes como vosotros penséis eso. Pero esta mochila es una réplica de la impenetrable coraza del famoso monstruo japonés Bekomon, el rey de los kaijus. ¡Guau! ¡Ja! Muy bien, pero ¿llevas dentro un libro de fantasía de la biblioteca? ¿Cómo te atreves a sugerir que leo libros de fantasía? En mi mochila solo llevo mangas de importación que no encontrarías ni en sueños en tu biblioteca cutre. ¿Puedo verlos? No. Oh, enséñamelos o probarás mi espada. ¡Oh! ¡Se ha soltado el pelo! Si buscabas problemas, los has encontrado. No busco problemas, solo busco mi libro. Soy Justicia, lideresa del clan ninja de Herkelton. Busco al niño conocido como Jacob. Voy a buscarlo. Jacob, por fin nos conocemos. Vengo a hacerte una oferta que no podrás rechazar. Acompáñame al jardín de los ninja. Vale, supongo. Perdona, Jacob, pero tenemos una cosita pendiente. Escucha, mañana trabajaré el doble. Podéis seguir intentándolo hasta que vuelva. Como miembro del clan ninja, te enseñaré a controlar más energía de la que puedas imaginar. Observa. El árbol casi se ha movido. Eso ha sido solo una fracción de mi poder. Todos tenemos un poder latente gracias a las partículas shinobi que hay en el aire. Tal y como se explica en el tercer capítulo de Ninja por Ninja, yo puedo ayudarte a controlarlo. Pero solo si nos eliges en el día decisivo. Además, tenemos una colección secreta de manga que te puede interesar. Es para mayores de 13 años. Pero yo solo tengo 12. Guarda bien ese manga que tienes en las manos hasta el día decisivo. Si no me habéis dado ningún... ¿Eh? ¿Cómo lo has hecho? Somos ninjas. Demos la bienvenida al primer concursante. Soy Justicia, líder de los ninjas. Observan la perfección absoluta de mi polo yogur. Siempre que voy a ver a mi abuela, o sea, todos los viernes, la nevera está llena de un montón de deliciosos yogures líquidos. Les meto un palito y los dejo en el congelador hasta que se convierten en una delicia helada irresistible. ¡Oh! Le doy a me gusta y me suscribo a su sabor. ¡Qué helado más top! ¡Alias el manjar glacial! ¡Alias el sorbete de rechupete! En mi negocio tengo que probar miles de helados. Para emocionarme, este polo tendría que ser increíble. Y lo es. ¡Qué exagerados! Es un polo del montón. ¡No puede ser! La textura, el sabor refrescante. Es normal y corriente, la verdad. Es mi tercer manga de socorristas favorito, después de Pánico en la boya y El guardián surfero. ¡Justicia! ¡Ah! ¡Normis! ¿Quién osa interrumpir nuestro entrenamiento en el jardín de los ninjas? Venimos en nombre de la gran comerciante Kit. Te ofrecemos 3 piruletas por una bolsa de chocolatinas de yuzu. Muy bien, eso está hecho. ¡Jo! El sabio Mark lo va a flipar cuando vea la mercancía. Un momento, ¿son para los sabios? No hay trato. ¿Pero por qué? Se la tengo jurada a los sabios del bosque desde que Mark plagió una de mis creaciones originales. Mira, son exactamente iguales, solo le añadió orejas de gato. Así que solo aceptaré el trato a cambio de 6 piruletas.